Nyob zoo peb tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, yog hais tias ho pom peb tus YouTube no los ho thov pab txhawb nqa thiab. Peb tus YouTube no peb nyuam qhuav tawm tshiab tshiab xwb os cov phooj ywg. Nyob zoo os, puas xav nyiag paum ua tsa lub paum peb sawv daws tau noog ua ke na. Los yog tau luag los luag tau kev lom zem ua si na tsoom kwv tij phooj ywg. Noog zoo zoo na, tam sim no tso lawm ntag no. Xav nag npaum twg li paum xwb cov phooj ywg, tsw tas tas li os. Rov qab tso dua na. Hu hu, tsw tas tas li os lub paum no. Ces mam sib ntsib dua lwm video cov phooj ywg. Tso nov qab đăng ký thiab like nawb.